Prynhawn da Cynhadledd, fedrai'm coelio pa mor gyflym yma heddiw di mynd a bod ni ar yr araith gloi yn barod. Un o'r pethau dwi'n mwynhau fwyaf am fod yn aelod o'r Senedd ydy'r cyfle i fynd o gwmpas ysgolion a chlybiau ieuenctid a thrafod fy ngwaith i fel aelod o'r Senedd. Fel ydych chi'n dychmygu yn enwedig rhai o'n yna chi sydd yn athrawon neu wedi bod yn athrawon, mae'r cwestiynau yn amrywiol dros ben, oherwydd mae'r ystod oedran hefyd yn eang. Rhai eisiau gwybod os oes gen i anifal anwes. Dio byth yn syniad da cyfadda bod gynnwch chi gi mewn ysgol gynradd, oherwydd mae pawb eisiau deitha chi enw i ci nhw, neu am anifiliad sydd wedi marw ag ati gan droi'r sgwrs yn anffodus. Maen nhw hefyd eisiau gwybod ddigon teg faint o bres dwi'n ei ennill, neu weithiau maen nhw'n gofyn beth i fy hoff liwi. Ond cwestiwn arall dwi yn ei gael yn aml iawn ydy pam dwi'n cefnogi Plaid Cymru? A pryd nes i ddechrau cefnogi Plaid Cymru, a dwi am rannu hynna efo chi heddiw. Etholiad 1987. Dyna pryd y gnes i ddechrau cefnogi Plaid Cymru, a dyna pam dwi dal i gefnogi Plaid Cymru heddiw. 6 oed o'n i ar y pryd, felly ar bydd chi'n neud y maths dwi'n 45 erbyn hyn. Mi o'n i'n byw yn Ynys Môn a mi oedd fy rhieni yn cefnogi ymgyrch Ieuan Wyn Jones. Yr hyn dwi'n ei gofio fwyaf am yr ymgyrch yna ydy'r cyffro a'r hwyl oedd yna ar y pryd. Y gerddoriaeth, yr uchelseunydd ar ben car, y mynd drwy pentrefi Ynys Môn efo neges y blaid. Pobl o bob cwr o'r wlad yn dod i helpu. Ac yn fwy na dim, teimlad o obaith. Gymaint oedd y cyffro, mi nes i blacard allan o bren, a chymryd bob cyfle i arddangos fy nghefnogaeth drwy chwifio'r placard yma ar geir oedd yn mynd heibio'n tu ni. Nes i hefyd drio codi arian ar gyfer yr ymgyrch drwy berswadio fy ffrind Ann y byddai'n syniad da i ni fynd o ddrws i ddrws yn gwerthu bloda hyfryd o ardd i thad hi. Teg deud nad dwyn bloda ydy'r ffordd ora o fynd ati i godi arian. Ond mi oedd y cyffro nes i deimlo a'i weld yn 1987. Yr un cyffro ni'n deimlo wedyn cyn referendwm 1997 yn ymgyrchu yn 15 oed, ac yna wrth gwrs yn 99 cyn yr etholiad cyntaf i gynulliad cenedlaethol Cymru, pam oedd gen i bleidlais adag hynny. Mi oedd na obaith unwaith eto a theimlad bod Cymru a democratiaeth Cymru yn deffro. Gweld yr Honda ac Islwyn yn troi at y blaid, a bron a bod Cwm Cynon wrth gwrs, gyda Phil Richards fel yr ymgeisydd, dyn naeth gyfraniad aruthrol i'r blaid hon a hefyd ein cenedl. Mae'n golled fawr na gawson ni Phil Richards yn ein cynulliad bryd hynny. A gyda Phil bellach wedi'n gadael ni a'i angladdo chydig ddyddiau nôl, mi hoffwn ni gymryd y cyfle i ddiolch iddo am bopeth a wnaeth o. A dwi'n gaddo hyn, fel yr ymgeisydd sydd ar frig rhestr Pontypridd Cynon Merthyr ar gyfer etholiadau y Senedd flwyddyn nesaf. Fel tîm, fe wnawn ni anrydeddu holl waith y rhai hynny fel Phil, sydd wedi gweithio'n ddiflino yn yr ardaloedd hyn dros y degawdau diwethaf. Mi ydyn ni'n mynd i daflu yn holl egni i'r ymgyrch i geisio dod i'r bryd ac i ethol tîm cryf ohonom i'r Senedd. Be mynd i fod yn glir, mae llafur wedi cael eu cyfle yng nghymoedd y de. Mae Reform eisiau rhannu ein cymunedau ni. Dim ond Plaid Cymru sy'n cynnig gobaith, ond hefyd datrysiadau. Ac mae'r cyffro ro'n i'n siarad amdano yn ôl yn dydio. Mae deimlo yng Nghaerffili os da chi wedi bod yno yn ymgyrchu fel finna, ond mae o yma heddiw cyn araith rhywun, mi oedd na deimlad o gyffro cyn iddo yna'n gair. A mae yna obaith gwirioneddol o gael Rhun ap Iorwerth fel prif weinidog nesaf Cymru, yn arwain Llywodraeth Plaid Cymru. Dyma'n cymlen ni fel Plaid, ond hefyd fel cenedl. Of course, not all of the parties standing next year offer hope or any credible plan to address the challenges our communities face. We cannot be blind to the threats coming from Farage and his crew, who are seeking power to help themselves and their billionaire friends, not our communities.
Did we not learn anything from their lies and promises made during Brexit and how things have turned out? Do people honestly believe that things will be better with them in charge? Even their presence in Wales now is causing division, and I hope our communities will see through their lies over the coming months. Let's be clear. Yes, people in Wales want to see change, but they want change for the better, and that change will never, ever happen with reform. That's why we must, over the coming months, all play our part to ensure Wales rejects the toxic and dangerous politics of the far right and do what we do best. Talk to people in our communities, offer solutions, offer hope, challenge misinformation, lies and hatred, and remind people that a different path is possible for Wales. Labour, the Tories, Reform, they all talk Wales down. But Conference, we know, don't we, that with the right leadership and new leadership, Wales can do things differently. In our spring conference, I outlined how a Plaid Cymru government would reverse the cuts we've seen made to culture, the arts and sport, as part of our vision to grow the economy and embed a preventative approach to health. And since then, further policies have been announced, including free swimming lessons for every primary-aged child in Wales, with fewer than 35% of Welsh children aged 7 to 11 able to swim 25 metres unaided currently. This is a policy that's not only logical, but necessary. We've consistently challenged the Welsh Government on their lack of investment and also interest in these crucial sectors, which have seen our national collections put at risk and our national institutions and cultural and sporting venues across Wales at breaking points. No more. The health of a nation's arts, sports and cultural sectors are indicative of the health of the nation. And we will no longer let our heritage, our history and our story be sidelined. We need to remind people how Wales came to be Wales and our proud history of welcoming people from all over the world and the contribution those people have made to the Wales we are today. And we can and need to use the power of arts and sport to do this. Byddai Llywodraeth Plaid Cymru felly yn sicrhau rôl llawer mwy blaenllaw i ddiwylliant, y celfyddydau a chwaraeon yn ein rhaglen lywodraeth, a mynd ati i lunio strategaeth hir dymor ar gyfer y sectorau hyn gan gynnwys y diwydiannau creadigol. Y cwestiwn gan nifer ydy sut? Wel, drwy gyflwyno agenda ataliol newydd sy'n cwmpasu bob adran o'r Llywodraeth, mi fyddwn ni'n sicrhau bod y rôl hanfodol maen nhw'n ei chwarae o ran llesiant, twf economaidd a chydlyniant cymdeithasol yn cael ei gwireddu. Wedi'r cyfan, Cymru ydy'r unig wlad yn y byd drwy ddeddf cenedlaethau'r dyfodol i gydnabod llesiant diwylliannol fel rhan o ddiffiniad statudol ar gyfer datblygu cynaliadwy. Mae'n bryd felly cael Llywodraeth fydd yn rhoi hynny ar waith. A be fyddai effaith hyn? Wel, o ran iechyd byddai yn golygu bod y celfyddydau yn cael eu hintegreiddio'n llwyr fel rhan o'n gwasanaeth iechyd a rhaglen gwella iechyd a lles gan hyrwyddo iechad ac adferiad. Golyga hyn y byddai cynnig a gymeriadau celfyddydol yn cael ei ystyried yn rhan anatod o'n gwasanaeth gofal iechyd. Does dim dwywaith bod hyn yn gweithio. Ac mewn rhai achosion, mae o gymaint mwy effeithiol o ran yr agenda ataliol ynghyd ag adferiad na ydy meddygyniaeth draddodiadol. Y broblem ydy, mae chydig iawn o arian sy'n cael ei fuddsoddi yn hyn gan arwain felly at angysondeb ledled Cymru o ran presgripsiynnu cymdeithasol, gyda'r rhai byrdau iechyd yn lleihau gwariant yn y maes hwn, ac eraill yn ddibynnol ar dîm bach iawn o staff i wireddu. Mae rhaid i ni fuddsoddi mwy a chynyddu'r gweithlu yn y maes hwn, a sicrhau cysondeb o ran sut mae hyn yn cael ei roi ar waith ledled Cymru, a dyna fyddai Llywodraeth Plaid Cymru yn ei wneud. O ran addysg, mi fyddan ni'n ymrwymo i barhau gyda'r gwasanaeth cerdd cenedlaethol
a sicrhau bod 4 diben y cwricwlwm cenedlaethol sy'n anelu a datblygu cyfranwyr mentrus creadigol sy'n barod i chwarae'r rhan lawn mewn bywyd a gwaith, yn cynnwys cyfleoedd i bob disgybl gael mynediad at brofiadau diwylliannol. Mae o'n rhan hanfodol hefyd o fynd i'r afel a tlodi plant. Mae'n rhan ganolog o raglen cyfiawnder cymdeithasol. Ac o ran ein economi, mi fyddan ni yn cydnabod gwerth y celfyddydau a diwylliant a chwaraeon o ran economi Cymru, a hefyd yr angen i ddatblygu a meithrin sgiliau gweithlu mwyn i ni fanteisio'n llawn o ran twf y diwydiannau creadigol. Nid ydy hyn yn cael ei gydnabod yn ddigonol na'i gefnogi gan Lywodraeth Lafur Cymru ers sefydlu'r Senedd. Bydd angen buddsoddi yn ein sefydliadau diwylliannol a chelfyddydol drwy greu cynllun buddsoddi cyfalaf hir dymor ynghyd â chynllun i gynyddu gwariant revenue. Mi fyddwn ni'n mynd ati ar fyrder i asesu'r risg i'r casgliadau cenedlaethol, sgiliau'r gweithlu a'r hyn sydd ei angen i fynd i'r afel a bylcha, gweithio gyda awdurdodau lleol, i ddeall sut y gallwn barhau i gefnogi mynediad a dywylliant a chwaraeon ble bynnag yr ydych chi'n byw yng Nghymru, a diogelu asesa diwylliannol presennol. Mi fyddwn ni'n parhau i gefnogi'r polisi mynediad am ddim i'n hamgylfeydd cenedlaethol, a chollido tocynna am ddim i deuluodd incwm isel ar gyfer Eisteddfod yr Urdd a'r Steddfod Genedlaethol, ond mi hoffwn ni fynd yn bellach na hynny hefyd, a deall yn well be di'r rhwystra sy'n atal cyfranogiad ar y funud, fel yn bod yn mynd i'r afal a hynny. Mewn cwestiwn i Luned Morgan ddechrau flwyddyn, mi nododd Rhyn ap Iorwerth ar gyfartaledd bod gwledydd Ewrop yn gwario 1.5% o'i cyllidebau ar ddiwylliant. Da chi'n gwybod faint mae Llywodraeth Lafur yn gwario yma yng Nghymru? 0.15% ydy cyllideb cyngor y celfyddydau, a dim ond hanner pwynt canran ydy diwylliant a chwaraeon yn ei cyfanrwydd. Mi ofynodd Rhyn ap Iorwerth iddi fapio llwybr i fuddsoddi yn ein diwylliant ar lefel y cyfartaledd. Gwrthod gwneud hynny nath hi. Ond mi fydda Llywodraeth Plaid Cymru yn gosod llwybr o'r fath, gan gynyddu gwariant ar ddiwylliant y celfyddydau a chwaraeon flwyddyn ar ôl blwyddyn fel canran o gyllideb gyfan Cymru yn ystod ein tymor cyntaf. Gadewch i ni fod yn glir, nid moethion ydy diwylliant y celfyddydau a chwaraeon yma yng Nghymru. Maen nhw'n hanfodol o ran sut ni'n adrodd ein straeon, ymynegu ein gwerthoedd, ymynegu ein hunain ynghyd â sut ni'n cysylltu ag eraill. A dyna ydy'r weledigaeth byddwn ni'n ei gyflwyno i'r etholwyr yn y meysydd hyn dros y misoedd a'r blynyddoedd i ddod. Fel ro'n ni yn 1987, yn 97 a 99, dwi yn gyffroes ac yn llawn gobaith. Mae hwn yn gyfle i Gymru ac i bobl Cymru i gael llywodraeth sydd gyda uchelgais i'n gwlad ym mhob maes portffolio. Oes, mae yna waith calad o'n blaenau ni gyd. Ond dwi'n sicr, yn arbennig ar ôl y diwrnod ni wedi cael heddiw, ein bod ni yn barod am hynny. Mae Cymru yn barod am newid, ac mae Plaid Cymru yn barod i arwain y newid hwnnw. Diolch.